Ye wamalile kumulimo kwe, nefe kushili ni lukendo lunanu lukali ate lukisu luloma luli umukekha akhupa engoma, bakhulu bakhola shina bashina. Ise nga niyanjule bananga balona Muwonge Rita, ndi national coordinator wa programu ye Kimyoga, era yesi ndambira ndamba ni President Yoweri Kaguta Museveni mungo mwe esi balanga bali State House, era nga nakhuyira ikhabi khubasima asima nabe ali mwanyala khumukana mwamulombera wawona COVID akyali mboko inyuhile ni kamani kama kalinaka. Era nga nakhubalomere ndi alomera ali wera muwere shihemo walwala watandikho khuloma ali banange ali byesi ntakhola ntakhuramba ni kamani khulwekhubengana khutya mugulu, era byesi byesi ali khukhola biwesa were shirifu. Era nga nakhubabulire nkamatunda kabonekhere President abakana nabi, era program tifura teba bantu ife ffe humuyambi ne babi ne President ng'omwene umundu omulayi nabi, kulwokuba program tatiweereza netonehera Asiya bolongotaliya ate kusikhwa abalibyanga buli akhundu khukana khusolanirawo ashibone ali khwalekha khuba ningeri ilondola ti programs nga nakhubabulile ndi buli i-constituency muganda shesalanga lisaza kwafuna silingi 5,600,000 zekimyoka ne nga warebere winyuhilo libenga babafuna nga narebe bana babafiti kulwekhuba byonehera Asiya. Ne President walomera ari imbalomere kulwekhuba wayimba directive ali kampesa kekimyoka kashiriwo, era wayindakira buli kumwaha nongeremu buli saako 2,000,000 nenga nokwireba nyemwirengeherengehere muriene kulwekhuba oli baloma khubi program za gavumenti mwatandikha khuramo politics muli byebubweyi akana khubira omayi weye atenga butambi butsina kampesa kaliwo. Era programu iye habiri iya PDM iloti yanyowa yafuna President afuna buli lwesikuba ku radio kufuna feedback, nafuna feedback ndi abandu balombe miliyoni babasayiningisa 300,000 700. Ali mbawo byakatalu mbyabye 700 buli mundu atakufuna imiliyoni ate nga nakhubalomere ndi mukisalo mali nga babayalikhanga balamu engokho naso wenye ndimo nga mwabenishiyanga fumukanikhe bakhabaserera mukhatale mulomanise nanu inzira ta indimo itsakhulekha enamba nga mwabenishiyanga fu mumbuli kulwekhuba butambi butsina sokanikha natowela mungo mwomusomesa abekhale omusomesa noesi bamanya bali ngato iyakwa lubeka ikwaliwo omunanga so namanya butambi nga butsina singa nomundu winyaila khwipesa lyomutambi ta. Era bakali mumbona khu TV ngendi khubabwe nendi khupila kumulanga kimilimo decentralization yarere kimilimo kilimo abana abefe khulekhe khukhwiba babandu babefe ta chinaba chibi ngendi khuwamba omumasaba ate owasi wesinza khukweya ate nga atsa khufira kumunanga kumulimu ne lubimbi lwekhutimisa butambi. President alakila ari okugagawala kumpaka buli kumulukha wakureremo 10,000,000. Bapapa batowelekho khumyaha. Bali mukhatale kampesa ako mufuna bilwale bya sukali ni pressure, tsisenye tsa seji siliyo, mwawulile mukhateyoyo ta ng'amaliriza khulwekhuba babele hangu kahafiti hari. Mosquito net, khulwekhuba butambi ng'oli umutambi utsa mudwaliro nga bakhulomele bali kamalesi kaweleyo wakhupa linani liyombo. Prevention is better than cure. Bali khukaba ku mosquito net nendi khulomba ba LC1, LC2 ni ba VHT khukhawulila khuli butimba bwabukhile Kenyatta, mukabila abandu butimba mubulayi nga babalakile khulwekhuba babasomesele butimba bwolele khale bulimo mubugisu sub region bulingo ili ni khufuna butimba. Bana basikanakanihile bikali nendi khuba khupila kumulanga oba oli mupate shina, oba oli wa NUP, oba oli wa FDC, oba oli wa NRM, oba oli wa namunigina, butambi bulya buli muntu, oba oli mukatuliki, oba oli muprotestanti, oba oli musiramu, oba oli umubukusu, oba oli umukisu, oba oli umuteesu, butambi bwawula kurusemo politics, kurusemo discrimination, kuwambire atwera baganda lulaye bakala bagamba obwavu mpologoma ng'ota wiga empologoma sukenda weng'aneta fesi kuwambire atwera kuwone bunani butambi. Renga nakhubasima mwesi babitsiyana kuwelekanana kuhu omusiramu alomala okuzikania ne omuganda alomali muno mukabiye muno ddala mwanyala khukana mungo mwanyala okhwitsa khukhola shi khusikha neshina shesi khuli khuyika isomele khatabukho kamasika kalengalenga namendi papa wele ibawengeli abe Yesu ulombo lumundu ufa niyawo namba sendi inga nambawo nemukhatabu hakhukhukha bame balabakana buli mundu abendi khulomba inga nekobole muba masaba khukanane khulekha khukanana nekhuliwo khuwa khayu kamafi khuwa khayu tsilomo tsimbi nekhukila wakhwesayu wakhwesa khali khukananile nga kukhu yasomesa khukhola khukanana. Shekhabili kukhu abele bari abele kansala omulayi umundu ubuwulilila nga nabone mukhatamu mumu nabone engeri Yesu khwibirisamu khulinga bakhalekekhewa bulayi mbawo omundu umanya ali umukhulu uli nikhumuwa lukosi ng'alyangake umukhulu sibamukholela mubandu wila khundulo nokanikhe isambo. We need those mentors muba masaba nga khwakanile khwayikile chiminyongo chebamasaba senge sowa abe nga wanyolele kukhuntsila akhaba mayi wakhulumile nga wasutile tsingusu tawole soli mayi mbonyola niye nikukhusiba khupata kiminyongo cho khali chikobole khukobosamo bakhulu lunani lukosi nenga shili mubitabo byesukukhu yakholele khali khwikilekho khushenesho. Shisembayo mentorship bamayi mwesi mulyani bamayi nabikonterere bamayi babana ababa befu abife nga muzeeyi arera UPE babana khwabalekhela LC1 ni basomesa nabikontere khufunekho embuka babana aba khubabulilile khubasomesa mbone bali mayi alimenti umwana omubi aba wanani wa mayi khukhole kumulimo kwefe khuleme khuwakame khulekhela bakhausigalo kiminani kimilimo ngolomana ni papa lomanela mushisenge Yesu khukhola nebikila abana bakhola shina bakopa balebe mayi mali amuwolele umwana ndi umwana era mufukilisenge ndi khulombela khuwelamu chiwumulo she kimilembe. Ngifukhamile asi muzigata hembalombe indi mwesi mulyani mwamanya muli Mbale City niyo lililo nga watile kuna Goa Road unonyolakho baduda abana misindwa babango nga watile ku North Road unanyolakho bebulambuli besilongo nga watile ku Palisa Road unanyolakho bebugwere bebudaka lidilo lya Eastern ne ng'omuzungu aloma ari, "When bulls are fighting, the grass what suffers." Khwatsowetsowa mukhulomana mukhukunyana imbale yonekhele ndi khubalomba sebasole bananga balinu liyama bwana nabele khwano nga kansala naramba bulayi president wambila wamba kumulimo nako nakulambile bulayi kulwekhuba nga bakumba 69% of people were in poverty, imbuka ikhuli khu 39%. Inyala mumbe sentereze Mbale City oba mulemere baaliyo muliwo omwana mu 2026 sentereze shirimba. Asata. Nenakweta mu kampeyini imbuka nga yolere bayibuli ilomere there is time for everything. He fukhamile asi inombele kuku wele amuwe shiwumulo shekimilembe. Amen. Nase nalilile nilubugo wanda where are you nga namakhuba namakufuna khameseji khapapa his worship leme amakhunamela alakanile khubano nekimilimo ne bali naye ali ninanyano mumwoyo bali umwene alitango ano alile ekho khameseji.